got fire for a heart, I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. Got river for a soul, and baby you're a bird, and baby you're my only reason. If I didn't have you, there would be nothing left. A shell of a man who could never be his best. If I didn't have you, I'd never see the sun. You taught me how to be someone, yeah. My life, you stood by me when no one else was ever. Lo primero que haremos es marcar las plantillas en la goma eva. Con una secadora calentaremos la goma eva para que se amolde a la forma del brazo. Pueden usar su rodilla para eso. Le haremos ahí unos orificios para pasar por ahí un listón para que se vea lo más parecido a la película. Seguiremos haciendo más detalles hasta terminar la hombrera izquierda. Seguiremos agregando unos detalles para el cuello del pecho y lo seguiremos con 3 capas de pegamento. La hombrera derecha es más grande y de diferente forma. La dibujaremos primero en papel y luego la pasaremos a la goma eva ya hecha. Usaremos pintura negra en spray y acrílica y pintura roja. Y a estos detalles de las hombreras les pondremos pintura café y esos detalles azules que están ahí los pintaremos de plateado. Haremos un cinturón con goma eva y foamy y luego lo pintaremos de negro con detalles plateados. Le agregaremos unas chapas para poderlo abrir y cerrar. Coseremos una camisa sin mangas de color café que tenga este tipo V al revés. Haremos las muñequeras con goma eva y los detalles con foamy delgado. Y necesitaríamos 2 cintos de color negro.